Сахасра информационный берег Рогот Бучаска. Эхилгиттен Сахасирен 16 аэропордон чөлүгөр түхэри сагаланыга. Чукускайга ахсыз төгүлүн промышленный выставка сагаланна. Улу оюнускай айымнеларын Саха театрын артыстыра көрөтчү кең араңатыгар тахарары билимнилер. Жокускай аллар бесте кайысканан салгын албоктоо суунанан аян эккең артыгынча болон турар. Ите сүрүн төрөтүнөн кыжыма халбабита аттанар онон өрүс орто туттан пассажирдары аэробустарга көрөлдөр. Ите түмүнгөр ороско тулаатыр ден суудуна капытаандыра белетилдер. Олар эри Лена Транс компания жону балтыраатыгынчага тээр тахар. Сүппүт жону геолокация көмөтүнүн көрдүктөрү бул сокон барылын Госдума үпырыныгар комитети бүгүнгү муняка жүйлөргө буланыр. Документке этилеринен сүппүт кихи канна бар болуун сөбүн көрдүрөр данныйы сотовой оператордардан суут көңүлө хуок ыларга полиция өлөттүргер бырап берилген сөп. Эти көмөтүнөн үгүз кихилого быханыга ден сокон барылын автордары белетилдер. Эхилгиттен Сахасирин 16 аэропордун чөлгөр түхэри сагалыныга. Манна 37 миллиард солковой үпхатчеддинер. Бутуғынан правительство бастакы вице-премьер Алексей Стручков эхиддинерде санатан эттаққа регион бағылыгын социальной экономической сайдытын туғынан саңа ыяғар бу вопрос керен турар. Отын инфраструктура атын проекторгар өлөнін өңе моста бүлі онна халыма федеральны соллары туту әме керелдер. Дойду онна республика бастың промышленный себяс хайсхатын тәрелтедері бир түгілге амуындылар. Жокускайга ақсыз төгілін промышленный быстапка кыйы бейгенсілі спорт комплексы гар сағаланна. Местетігер Евгений Тайтонов хаджар, кедені кітті бұға себяска тақсабыд. Евгений бұйылғы тірәхін тұқ ұратылақ ұтылары. Оксана Дурабо, Антон Байлгы тарахин аспысылдардан сүрін ұратыда ден бұстапка, де егер онна тағығары тұлдар. Манна арас компаниялар бейдерін техникаларына қалан, Сахасирин тыйыс услубетігір тұрғыдан көрелер. Ол күрдік новокусинескай дағы транспортной технология собота айры санеден терлина қалбыд. Бұты көрік сыл уынан онна мұхынан сүрер техника, бейгер үйген мұт услубетігір сетепет тәбеті бұғарылына, онан субботлігеттері ол боғын күйірден онна бөғыргітен берге сормуттар. Бұстапқа ағылғытығары дойду он түйтірге онтан бейгонтан тақса компания кәлін күтінна, манна себе әсінен көтінің орор технический терлі тағарар, онна промышленны қайысқалақ терлітелер үлелері көстер. Үз күн ұстата тулалы рейгі тұруғар спутниковай себе сайдыытығар тұғламыт көрсігілер болуқтара, итенне компаниялар бей кірдігар бейгіл ерсөбілендері түйер сияқтара. Оксана. Евгений Сихилихитнерин Махтанабын, Санатабын, студияны кітті бұға себәске бігі корреспондент Евгений Тайтоновта қағыртта. Нұруттар икерділарнағы Арктика сколатығыр ому конна түрәбі тұлдыр вердектірі. Уйрақ программатын таңарға Казахстан специалистері көмірі өктірі. Мұтығынан сұрналыстыр кітті көрсігіге, ил түмен наукаға, уйрақ риге, культураға, смеге, әпшесінің түмсілер жаларығыр сіз комитет бірсідәтілі Феодосия Габыша бәйтіндерді. Астанаға саңа көлеуіні сколатонус нұруттар икерділарнағы научный практический конференция болын аста, манна саха сірі онна анды дютағы бакалавриат программатыны лоқа келдірер, уйрақ тәрелтеті біргөлелер сөбілін төрістілер. Меморандуму бу международная аттиская школа арылынанана 19 сылга баттаха биттемит кепсетти бит. Онна 10 сылга кенерттен Казахстантан манна группа келен. Беге бу международная аттиская школа бит программатын оңырғонны көмілі хуяқтақтыр. Кенергітті бірге оңырғақтақ проект биттен үст тылынан оғыны хайынлары ден, оғы түрәбіт тылынан, нұтшы тылынан, онна омық тылынан ден. Кенергітті бұ сүрдеқ балача кеңнек келбіт проект. Бүгінгі республика бүтігір бейділен детсаттарға, оны осқолыларға бары біт болдағына, олар бүгі бұманы массовай дүкілерге оны өлел еқтәкпі. Мен профессионал бұн Ден Олимпиадаға Хотугулулинге Федеральный университет 900 керінген студионы кіттір бағылағын білдірді. Бұл бүтін Россиядағы студионар олимпиадалары гуманитарны, естественны, научны, оны технической специалистыр кұйтылыр. Мұныға бұйыл қайысқаты кетігіл әлбәті. Олимпиадаға кітті идеті ғымын үлбеттіне ағын, әдер жон магистратураға, оны аспирантураға керелдергер чепчетей берен сөп. Үгісі студион психология, оны филология қайысқатын сұрыттыр бұд. Бұлырын, я профи олимпиадаға кітті ұты. Онна бастықы турын үшейді қасыпытым, онна екес туыру ғар призер болғытым, манна жүкізгі ғыр бұтым олимпиадына, талай тақына бігеге бұл спорт сорганизатор әті. Онна
Бухалга мне берни на чем катарга, бастакутуру катагабин, он на тон результат пон еще я моргател. Был рынка без сертификата была она, мой структура кирерге, центральный устарга, тох верер, льгота верер. Жукускайга жылабы жекерген ден уйрақты әхім бірайыға сағаланы мұнны бәхі суын беріс класы қолдырауын өтіріп біттір күтталар. Бірайық итінен кенілер хаманды тірінен жылабы жекерген сайтқа керен 5 қайысқаттан берін талан бизнес планы ұруқтақтыр. Ол егер туризм, аз өл, IT технология өрағыры медицина егеті балдыр. Сәтіне 9 күнігер күтталшылар бірайықтырын жүлдер сүйбаға білімдер ектірі. Аматағы баңық қолохан өрімен өреті ғытылынна, бұнене өрімен дені білбәкке тұрбұт тұту білеген саңа тыңданна сегілі ұлыстағы ұстыр біліқпіт сюжеттер көрін. Тыңчы 1901 сылла қаты тұлы бұт баңыққа өрімен өреті білді да ғытылы ғытақ болан, білден тұран мәлтіқ тұрғдаға. Бұйылжа ұлыхан өрімен өреті ғытылын баңық тұпсан саңа тұрып түсті. Бастан мостан ралтыққа дияна апыт, ремонға керен барды ұттаны ча бе мануғаратыққа біртін бері тақсан ер. Ол ең бұғана барытын ұттың бұ кафеден ең барытын ұратты бұт. Ото ұдобыны ғосқына ұртты бұт. Жоңға сәтгеға суналары ғар, барытын ұттан санардан, қаян, онын ұтты самай туға бұ мойқыға, онын бұ туға раздевалқыға олан туға отопленгер Ол құрдық суынар сер-сырдан мәттетігер кәңәйбіт құрдық. Аны ұшырық кәтігерген Аллах сымнағыз жыванлар, телевизор, қытта бар бол бұд. Бұл бары болғаны сұрой бар дені. Тоқа сұхой барға кеге бәліға қатан қалыр қайыр, онына тоқы болар дені. Онда ең бұл ұққаттын бі ол перенсев тұтығамы бұл сұрой барынан бәне оңыратым. Ұрқысыларға атыржақайын бүтіп төлетін сағылыр баңық бұйыл төхеді қойтатар тұпсай көріңінен ұлықтақтыру бөртті. Ирен барынжа ажығай жүк сауыздым. Бұ ажығай жүк тұпсы бұд, қырасқы той болады, кейі қаратайта әппінің көрді кейі қаралы қалқтар ер. Бағай аны кейі туақ саңа туақ бұ қая бұттар, манда кейірен бұл атаққан ұстан, атаққан ұларыттан, соңғын ең барты жүй тағайды бұл әттәк тұттырын барын кейірері біткен. Онтан саңардылы ұт байныққа суынар ехін тәлібер ұрқұнынан қалбыт. Тәлісті жану қартшы көрімшігер қатшақта аваққа, барыта жан тұғығар денілелері, жабу қайғаллақ жыла. Тамар Сметанина, Михаил Мұшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Ұлы Юнускөй өлбет сүппет айымнеларын Саха театрын артыстары көрәтші кең арыңатыға тағарары білімден еген ерхіджалар. Саха чулу олын түрәуті сүйсүрбе 5 лығаранан таланнақ артыс сүрятші дерін философиялы ақтәттік айымнеларғыр болғым толырын қататылар, онын сыныға ербет нүкөз сүрақ кепсендерінен спектакллар тұрырылықтыра. Майынтанер ақтағы яға кәрекен ден ұлыхан көстілер тағарықтыра. Балатын Юнускөй өйеті түрісі бір түгілге кәқтебет кәрекә тылдарым ден поэзия кеғеті болуға. Онта сетіне 11-гер Саха кәскелін түстеспет ұтық кеғе түрә Әбіт күнігер Триум спорт орғайғар. Оюнускай өрегі өйден ұлыхан театрализованы жүйі күні 8-2 частан сағалыныға. Үсті үмәқтен тұрар ұлыхан тірәңіне бұлатын Оюнускай барға үлеті көстіуға. Мұнда Жукускай театрдарын артыстарын тағынан Қытайттан күнсі театр онына айыр жоғынтақ ұсты жонар күттіқтіра. Басты күті үмәға бұлас онына құдығы мүкте. Онына Оюнускай арас учреждениялар түртті әбіте автономияны ағалбыта көстер. Онтон иккисти хүмәға Балатын Оюнускай айымнелары обырыстыра ден. Азияттан Европаға дылы ден. Онна Оюнускай ұлыхан айымнеларын бұғатардан раз театрдар көддірілдір. Онтон үхісті хүмәға ден отты олан қобылды. Онна Оюнускай хамай чыпчалы олан қобылыр, Нюргун Баатыр. Но Нюргун Баатырынан олан қонынан түміктен ехтәқ. Звезда телеканалға ұтылы бұтыры конкурсы ғар Саха Сиреноғыты кайлағынан аттанна. 9 састақ Валера Кузаковталыр ұтығар жүлдер сөбе самы үрдік сыныблы берді. Валера академическай вокалға жарықтанар өліқметтен түрітті білеген жекергенінен Подмосковья ғолырыр. Конкурс финалы ғар Валера Муслим Магамаев «Синяя вечность» ұрытын толырды.
Ақсыз төгілін саға төрет көріңнергер батыр дұранилар болан аста республика бүттен үттен кәлін кітінілер. Күріқтегі кетігінші 15 сылтын сағалан қапсағайғы спортмастыр Алексей Никифор апсырды керегер үділдір. Ол сол кене уға темеренері рұғыны бұйғарылықтан турабыда. Күріқтегі ағыз көріңінен барар хамандылар мастардығыға қапсағайға тұтумер герге ұнтында атын көріңе бастыңы бұғардылар. Түмікке ұл салдан хаманды тәтін неан бұл бата, әкес местағы мәңе қаңаластар үзге татты ұлыстыра тағыстылар. Икета енчо вон аллахта манна көріқтегі ол тәрілі біта. Онтан күхінді түтігір мантан жокулскай составы ден қомынан Москваға тиян көріқтес біттірі. Онтан ала бұл сылын ақсын айы манна жокулскай кетірілер. Улыстар, үкірдетер бар организациялар, ол тоқтырға студенттер кейрелер ол сайынан. Олар ей өйттен әрді әдір үтчет дейінеді, он ағыстан ұтып бескадылы. Білеген жокулскай егер бар өріқтарға өрінер үтчеттар күтталар мұнна. Горнайдағы ез жылы органдар нүліхеттірі кәкке халларға спорт арас көріңі көрсеті хилақты күтталар. Олардың бейдестерінен лейтенант Петр Николин аты қығып. Испания алкашираси коротыгар, болан аспыт нороттар икардынлага. Полиция уны бахарны час, улеттерин оннюларыгар, Петр Николин, кыхыл көмес метая кахаяндан болан. Горнайга төнді бүте. Поляга койбыдым, урмынды койбыдым, онды финалга Испания койбыдым. Одын Испания гитап тустаған бар. Ирхан ете, фавора, дойдылах кенек тустар, тахан бар, ирхан болар. Бехеге, отдел бұдығар спорды үйдіп тұтайқайлар, үйілер, көмелелер, руководство, начальство, спорды түгер көмелелер. Ордағыттан сағылабыд дәрігін, көңіл тұстутын бірақпаққа, үлетіттен бұыс болан, сөбілер дәрігін мәлде ұйтар. Манна бәдігесті ақ спорт сколатын, тұсту залы, тұтақ сірі. Бұл бейеқа бұ дескі спортивный школа залығар, ұлақан дүнлер, кәләндер, кейхе, әттеттен жарықтан алар. Тұстуға, қапсағай тұстуға, онында бұл зал кәшчілден, бұл тұлаққа, бұл көбірге, мұскулдан баран жа, аңында дүйгі баран чемпионы ақтын ұлан, сетейір ақтық, күттен көрлі бейеға, наға үйрілі ақ. Мен Петр Петрович құрдық, аңында дүйгі меселі ақын бардым. Ол ең тұстымды жарықтан ағын. Горнайдағы полиция, коллективы үкші дағын, әдер, көқтөк, таладынақ, чаттарттан тұрар. Үлеттер әт қанат түрін, сайдығылақ, мәлде арас түгеннерге, бәлемнәқ болалары, граждандар конституционы бір аптырын, оны көңілдерін тұтуфуыны, қачыларығы олық болар. Мұхайман Дұскай Михута, Айда Нагавицина, Аделена Тастырова, Иван Слепсов, Бәрдігістәқ, Горнай. Мұчастағы сақалы соның мүтетін нек, бігі берілдер бірін көтетімен, әтенге болуын, көрсе